En un barrio tranquilo, un misterioso gato negro empezó a aparecer cada noche en la puerta de diferentes casas. Nadie sabía de dónde venía, pero lo inquietante era que siempre fijaba su mirada en los ojos de quien lo encontraba. Tras su visita, las personas empezaron a enfermar, sufrir extraños accidentes o desaparecer sin explicación. Un anciano del lugar aseguró que el gato traía mala suerte, que pertenecía a una vieja maldición olvidada. Sin embargo, una joven, ignorando las advertencias, decidió adoptarlo. Desde entonces, extraños sucesos comenzaron a rodearla, hasta que un día simplemente desapareció. ¿Y tú? Si te lo encontraras en tu puerta, ¿lo dejarías entrar?